Osman Gazi'mizin temel ihtiyaçlarından birisi de pazar alanına ihtiyacımız. İnşallah iktidara geldiğimizde 1 Nisan'dan itibaren Osman Gazi'de akıllı pazar yerleri yapacağız. Pazar alanlarının birçok ihtiyacı karşılamasını öngörüyoruz. Akıllı pazar yerlerimizde mahallenin elektrikli araçlarının şarj için güçlü elektrik voltajına sahip şarj alanları da elbette bulunacak. Otopark olarak kullandığımız pazar alanlarının üst katlarını dernek ve STK'lar için yerleşke, üst katı da yine teras olarak düşünüyoruz. Terasları da mahallelinin mahalle düğünlerini, mahalle kültürünü yaşatacağı bir düğün salonu olarak inşallah kullandırmış olacağız. Dolayısıyla bu akıllı pazar yerleri, bu akıllı binaların inşasıyla birlikte mahalle kültürünü yaşatmak için uygun ortamlar oluşacak. Yağmur, çamur, esnafın da aynı şekilde bu sıkıntılarını gidermiş olacağız. Daha nezih bir ortamda yaşanılabilir bir Osman Gazi hayalimizi bu noktada mahallemizde gerçekleştirmiş oluyoruz.